Joshua bung 3. Israel mipite'n Jordan a kan uh. Huan Joshua zingkhangin a thou a, Israel suan tengteng toh Shittim apan a kisuan ua, Jordan lui a tung uhi. A gal kah ma un huaiah a giak uhi. Huan hichi ahong hi a, ni thum nungin a heututen giahphual a va tawn vialvial uhi. Toupa na Pathian uh thukhun bawm leh siampute Levi chite'n a zawn uh na muh chiang un, na omna ua pan kisuan unla, na zui ding uh ahi. Himahleh nou toh a kaltehna tong 2000 vel ahi ding ahi. Naih kei unla, huchiin na paina ding lampi na thei thei ding uhi. Hiai lampi lah tuma lamin na tawn ngei ngal kei ua, chiin mipite thu a pia uhi. Joshuain mipite kiangah, Kihihsiangthou un, zing chiang a Toupan na lak ua thil lamdang mahmah hih ding ahi, a chi hi. Joshuain siampute kiangah, Thukhun bawm zawng unla, mipite maah gal kah un, a chi hi. Huchiin thukhun bawm a zawng ua, mipite maah a paita uhi. Joshua kianga Toupa thu. Toupan Joshua kiangah, Mosi kianga ka om bangin na kiangah ka om ding chih a theih gigena ding un, tuniin Israel tengteng mitmuhin ka hon pahtawi pan ding hi. Thukhun bawm zawng siampute Jordan lui gal, Jordan lui gei na tun chiang un Jordan lui ah ding den un, chiin thu pia in, a chi hi. Mipite kianga Joshua thu. Joshuain Israel suante kiangah, Hong pai unla, Toupa na Pathian uh thu hong ngaikhia un, a chi hi. Joshuain, Hiaiah Pathian hing na lak uah a om a, na ma uah Kanante, Hitte, Hivte, Perizte, Girgaste, Amorte leh Jebuste a delhkhe ngeingei ding hi. Ngai un, leitung pumpi Toupa thukhun bawmin na ma uah Jordan lui a kan hi. Israel namte laka mi 12, nam chih sikin mi khat zel telkhia un. Huan hichi ahi dinga, Toupa leitung pumpi Toupa bawm zawng siampute khepek Jordan tui a a kingak takin, saklam apan Jordan lui tui hong luangte a kitat dia, a hong kiching venvon ding, a chi hi. Jordan lui kanna. Huan hichi ahong hi a, mipi Jordan lui kan dia a puanin ua kipan a pawt lai un, mipite maah thukhun bawm zawng siampute a pai uhi. Bawm zawngte Jordan lui a va tung ua, bawm zawng siampute khein tui gei a sik takin, buhlak sung teng, Jordan lui a kuang tengtengin tui a let gige hi. Saklam apan tuipi luang lai a khawl ta a, gamla kuam taka Zarethan gam china Adam ah a hong kiching hi. Arabah tuipi, chi tuipi lamah a luang suk lai a kitat gige a, huchiin Jeriko khozawn takah mipite a galkah ta uhi. Jordan lui laiah Toupa thukhun bawm zawng siampute leihulah a ding ua, mipi tengteng Jordan lui a galkah vek uhi.